Oke, ya. Jadi enda kari linkna bereken kami man bandu. Login kam kari i bas aksesndu masing-masing. Aku nalui passwordna salah sada ya, salah sada. Salah sada klasis sebagai contoh. Oke, password enda pe kari bereken kami kam per klasis man perwakilan sada sekalak, apa, sada-sada klasis. Nah, enda peserta. Enda bas klasis Sibolangit. Enda bas klasis Sibolangit. Adi kam melakukan perubahan data nomor handphone, enda kam bentuk koordinasi kari ras kai gelarna, ras sekretariat, banci editndu jenda. Banci editndu. Terus simpan. Nah, e saja ngenca perubahan data. Jadi perubahan data nama pe banci berubah, tapi enda dah kam bentuk kerjasama tetap kam kari ku sekretariat. Simpan, adi enggo kari tersimpan ia, nah, enda enggo berubah. Nah, berubah. Nah, terus enda QR code si man peserta kari si ibereken. Enda. Enda QR code-na. Nah. Nah, enda banci capture-ndu. Enda. Nah, enda kari kirimken ku peserta QR code-na. Jadi QR code enda kari labo harus, situhuna labo harus print, ya, tapi harus peserta mempunyai dua buah perangkat. Sada untuk menampilkan QR code, sada untuk menampilkan, sada untuk scan, sada untuk e-vote. Atau sada untuk menampilkan QR code enda kari bas laptop pe banci. Tapi enda labo si rekomendasiken, jadi si rekomendasiken cetak. Adi banci cetakndu kari dalam bentuk, dalam menggunakan printer, kai gelarna, printer laser. Gelahna mincaraken lau gelah gia ia sitik la menyebar tintana. Adina kita menggunakan printer biasa, tinta, sitik saja kena lau, QR enda pasti, tinta enda pasti menyebar ku sekitarna. Enda kari banci lanai terbaca QR code-ta. Nah, enda ngenca bentuk pengambilan QR code si banci ilakukenndu. Nah, labo, uga gelarna, labo akap kami, labo sulit lah. Hanya login peserta, buatndu QR code-na, buatndu kirim ku peserta, enggo banci gunakenna, kai gelarna, enggo banci gunakenna e-vote. Ya, enda akap kami, kadihna, panduan singkatna. Hanya sada menu banci bas kita. Lit ndai sada nari menu, menu sampingna ndai. Nah, pas ya. Menu, misalkan ndai, enda. Enda profil. Ubahndu kari passwordna. Adi enggo kari seh man bandu, ubahndu passwordna, gelahna, gua gelarna, gelah ula banci ibuka si deban. Enda password enda dah kam secara general, lit kemiripen antara satu pengguna ras pengguna lain. Hanya piga-piga sisi saja perbedaanna, langsung kari gantindu passwordna adi enggo bereken sekretariat man bandu. User ras password enda enggo seh bas ia, gelahna ula kari lit gelarna, saling tidak percaya bagelah kami. Nah, enda ngenca akap kami banci singkatna untuk pengambilan QR-na. Ya, Naras, ja kam ndai, Naras. Oke, gelap kuidah arah kami ene, Naras. Ue, pas kadi darat. Bujur ikataken kami man bandu, Impal. E makana enggo ndai radu ras kita ngikuti kai si turiken tim IT-ta si bas pusat nari, karena pembagian kode QR bage pe password untuk peserta bas Mamre klasis kita bas klasis masing-masing. Makana adi lit memang siakap si denga-denga tangkas bas kita, kesempatan enda banci ipersilahkan kami man bandu, senina-senina Mamre kami i bas klasis masing-masing. Persilahkan. Oke, ya. Senina kami Andiko Ginting. Silahkan, silih. Ya, bujur, Bang. Bang, tadi pas yang kam tampilkan itu, tadi ada QR code. Aku coba langsung scan dari Androidku ini, Bang. Cuman dia tidak ada muncul apa-apa ya, Bang. Cuman hanya kayak teks gitu aja. Kenapa ya, Bang? Apa dari HP-nya yang bermasalah atau emang nggak bisa sembarang orang untuk nge-scan itu, Bang? Bujur. Oke, jadi ya, enggo arah aplikasi bukandu, oke? Ue, Bang. Terus scan do, muncul teks ya. Iya. Biasanya koneksi internetnya, Pak. Oke, koneksi internet yang di sini. Karena dia hanya muncul tanggung. Teks gitu doang, Bang. Iya, tanggung dia. Coba dulu, apa namanya, pakai enable wifi-nya. Data yang lain. Oke, Bang. Nanti aku coba dulu ya. Iya. Kasus-kasus sebelumnya seperti itu. Oke, siap. Oke, bujur man silih kami Ginting mergana. Ape nari kita si ersura-sura nungkun i bas penjelasan si enggo ijelasken tim IT-ta. Silakan kami. Pendeta John. Oke, silakan Pendeta Siatar. Ya, bujur, bujur bas kesempatan enda. Adi inget kami enda hampir-hampir seri sanga kita sidang sinode aplikasi ras pembagian QR code sidah kami. Maksud kami apakah seri denga ka i bas pengertin guna masuk kita ku login guna mbuat QR code ndai, apakah lit website si harus imasuki kalak ndai? Alu password-password si isehkenndu kari man kami. E lebe si pertama. Si peduaken, enggo kenca kari seh bas kami QR code enda, apakah secepatna ibereken kami, apakah satu hari sebelum pelaksanaan mupel maka bagiken kami? E penungkunen kami si peduaken, dikune kari enggo dat kami QR code enda, apakah secepatna atau nang dage pelaksanaan hari H maka bagiken kami? Lalu bage banci ka kari isahken kami man teman-teman. Kuakap penungkunen kami, apakah memang kita masuk ku website ka lebe ntah langsung saja login-login saja ia? E saja penungkunen kami, Naras. Bujur. Oke, bujur Pendeta. Silakan, Pal. Ya, bujur Pendeta. Kap kami, kamu sangat berpengalaman untuk penggunaan e-vote-ta. Jadi sistemna seri. Lit nge website untuk masuk kita ku bas, ndai membuka kami website. Enda kari masuk kam ku website-na, kirimken kami, enggo kirimken kami man Naras, kari pesehna man bandu alamat website-na, username dan password. Enggo, si peduaken tambahenna, QR code enda berlaku untuk seterusna. Jadi, adi sibereken gundari man peserta, enda me kari QR code-na untuk sampai dengan pemilihan. Hanya kode OTP yang berbeda kari nca datna lalap. Adina enggo bukana e-vote-na gundari, logout ia, scan-na ka, ia kari minta QR code baru, kode OTP baru. Adi la ia logout, lanai ia mindo, apa, mindo OTP. Jadi pada prinsipna seri, asal enggo sekali kari terverifikasi, maka ia enggo banci igunaken terus seterusna. Jadi akap kami enda enggo kari distribusiken enda user ras password-na langsung buatndu, langsung kirimkenndu man peserta, gelahna kari mungkin lagi gundari, ntah ndigan kari banci scan-na, datna OTP-na, banci masuk, banci nge-vote. Jadi si gundari e-voting si buka, sistemna ibuka untuk e-vote, hanya dengan nama-nama, ya, inisial lah. Banci peserta enggo langsung menggunakan e-voting enda. Jadi, bas simulasi pertama pe kari, dalam waktu 2 jam, adi seh kari kita percakapenta bas, kuga gelarna, bas simulasi e-voting, e-vote, silakoken e-vote bas simulasi pertama, kedua, ras ketelu pe. Jadi sebelum simulasi enda, ulanai min lit pesertata terkendala, pertama lebe bas nginstal. Si kedua, enggo min datna QR code-na sebelum simulasi. Enggo datna QR code-na, enggo scan-na, enggo datna kode OTP-na. Bage kita kari masuk ku simulasi enggo ready kerina sistem. Gelah kam pe kari IT lanai akapndu ribet, lanai kari akapndu latih ketika simulasi kita, ya pasti hubungi peserta ka kam. Uga maka la banci masuk enda, uga maka la banci kuinstal, uga cara nyekensa, ja ngenen OTP. Nah, adi bas simulasi kari enda nungkun man bandu, ya otomatis ya sesuai dengan jumlah pesertandu kari 35 lah misalna sada klasis, ya 35 orang yang harus kita hadapi. Maka akap kami sebelum simulasi, enda sirediken, je nge situhuna batasenna, walaupun jadwal bas panitia nari, jadwal kam jumpa ras, kai gelarna, ras peserta bas klasisndu masing-masing, ya di luar si e pe berhak nge kam membentuk pertemuan sendiri. Tiga kali pe kam nge-Zoom sampai ia mampu, dinyatakan mampu, ya silahkan saja. Nah, adi lit akapndu kendala la tertangani bas klasis, banci kita diskusi. Nah, walau pe secara teknis 25 kam, labo memang terhadiri kami kerina walaupun via Zoom, ya, si la kari tabraken waktuna banci ikut kami mandusa, e kap kami tambahenna pendeta. Oke, bujur, Pal. Jadi, enggo jelas, Pendeta? Oke, bujur, bujur melala, bujur melala bas penjelasenna. Itimai kami bas kam nari website-na ras kai password-password-na nari bagikenndu man kami, Sekretaris Mamre Pusat. Bujur. Siap, Pendeta. Siap, Pendeta. Makana berikan kami kesempatan man Bang Pulu Aji. Silakan, Bang. Bujur, Naras. Bujur, Impal Pandia mergana. Enda nungkun kami, i bas perubahan data ndai, misalna perubahan nomor HP. Enda kami bas tim IT banci merubahsa ntah harus sekretariat? Bang enda. Bujur, e saja. Ya, bujur, kam, Bang Sinuhaji. Jadi bagenda, Bang. Ngenen ayo sekretariat e me kin. Kami pe lanai tertatap kami. Makana Sifasilitasilah, artina bage ia. Enda dah kam di luar skenario job desk nge enda. Tapi labo erkiteken job desk enda la sisuksesken. Akap kami enda bagenda ia ceritana untuk ngedit data. Untuk ngedit data enda lit kari periodena. Misalna, kita kari tanggal 19 simulasi pertama. Tanggal 18 kari enggo tutup proses pengediten, persiapan guna masuk simulasi tanggal 19. Nah, bage ia. Jadi ise ngeditsa, nah, mungkin ini pertanyaanna. Ise ngeditsa, enda bentuk kerjasama antara sekretariat. Akap kami, adina la kam keberaten, ya, usulken kami kamlah ngeditsa. Laporkenndu man sekretariat. Oh, gelah kam pe punya wewenang lah terhadap sistem bage akap kami. Adina enggo ibereken akses, tanggung-tanggung ka ia kari bas kam, lah kam pe latih akapndu. Ngedit atendu cepat la ka banci. Pesehndu kari man sekretariat, ntah katawari ka kari editna. Nah, bage ia. Editndu saja, katakenndu man bana, tinggal ialah ngupdate datana kari jah ras data kelompokna. Nah, tapi lit kari periode-periode masa-masa tertentu enda itutup. Nah, misalna kari dung kita simulasi pertama, nah, sebelum simulasi, sada wari sebelum simulasi pertama enda sikunci data. Melala kari je perubahan-perubahan nomor, maka dung kari simulasi sibuka kari sada wari berikutna. Nah, enca dung e sikunci, gelah sekretariat pe la akapna repot kal. Nah, lit kari siban waktu sada wari untuk mengedit data kerina, dung e kari kam lanai banci ngedit data pe. Sebab adi kam pe kari ngedit data lalap, kami pe bas tim IT repot. Nah, si peduaken, adi kam ngedit data, berarti kam terjadi perubahan QR code. Adi editndu nomor handphonena, kirimkenlah QR code baru man bana. Man peserta si berubah datana. Iya, iya. Nah, catatenna, kataken dulu be, hapus lebe bas handphonendu QR code sebelumna. Atau adi enggo sempat print, ya, musnahkenlah si enggo cetak e. Sebab kirimndu kari QR code kedua, bingung ia. Sungkunna kam pagi, apai nge enda si kugunaken QR code enda? Aku pe enggo lanai kutehena ka kari. Nah, enda mengantisipasi saja. Kemungkinan si enggo alami kami. Bingung sendiri ya. Jadi antisipasi awal, QR code sebelumna musnahkan saja, maka kirim QR code baru. Ai lebih aman akap kami. Oke, oke. Jadi, sentabi kal sekretariat, bandu pagi timeline katawari kunci, katawari kai buka, me bagena ras Momo bas grupta. Oke, siap, Bang. Kari kami saja ngatursa. Kami saja kari ngatursa, Bang. Ban kami kari jadwalna bas kari bas grupta. Adi enggo kari dung kita simulasi pertama, pagina buka kami. Nah, lebe informasi awal lenga gia kari situlisken, dung kita kari simulasi pertama, pagina buka kami, sinen kari jadwal simulasi kedua, kita butuh waktu sada wari lah minimal sebelum simulasi ka maka simulai. Nah, adi e kari berikutna enggo sikunci total. Lalap kari kita berubah, kam pe kari latih akapndu. Kam pe latih akapndu kari tim IT, lalap kari telepon berubah-berubah. Adi kataken enggo kunci sistem, lanai banci nindu dah kam, kam pe enggo ka aman sada sisi. Oke, bagi akap kami. Oke, oke, Pak. Bujur informasindu, Pak. Oke, bujur. I bas penjelasen ras penungkunen i bas Bang Pulu Aji nari. E makana persilahken kami ka man teman-temanta tim IT si debanna guna apa ya kadu si langa tangkas, mari situriken i jenda. Terus kami untuk nungkun. Gua kira-kira. Enggo oke kerina. Kerina naras. Iya. Oh. Enda idah kami enda IT si masuk enda enggo IT SMS enda lalan. Iya. Sinode me bage. Awe. Nah, adina si la lit kari tim IT-na ngata kam, gelah sitanggulangi. Ula kam sangsi naras. Luar biasa kerina e. Oke, siap, Bang. Jadi, adina enggo kira-kira tangkas bas kita kerina, kami butuh data gelah untuk pembagian tugas. Sura-sura kami i bas sekretariat nari, sue ras percakapenta si paksa enda, makana ibereken kami me kari man bandu tim IT Klasis kerina guna mengedit data peserta ras peseh QR code ku peserta kerina, bage pe teknis-teknis dalam hal e-voting. Nah, jadi klasis ja saja si enggo i je kira-kira. Si pertama Siantar enggo. Bekasi Denpasar. Kepri, Kepri, Bang. Kepri. Ya, Kepri lagi. PJ Langkat. Kepri. PJ Langkat. Terus? Kuala Langkat. Kuala Langkat. Terus? Riau Sumbar Naras. Risum. Menara. Lanjut. Menara. Oke. Lubuk Pakam. Lubuk Pakam. Oke. Tiga Binanga, Bang. Tiga Binanga. Oke. Medan Deli Tua Naras. Medan Deli Tua. Oke. Pembangunan Medan Deli Tua Naras. Pembangunan Medan Deli Tua. Medan Kampung Lalang Naras. Medan Kampung Lalang. Terus? Jakarta Banten Naras. Jakban. Ya. Terus? Jakban. Janari? Lau Baleng. Lau Baleng. Kabanjahe lenga kuat je Naras. Terus, Kabanjahe ndai enggo lit udah ni je Bang Tino ndai. Oh, bage. Jakarta Kalimantan Naras. Jakarta Kalimantan. Lanjut. Pancur Batu Naras. Pancur Batu. Terus? Medan Kuto Jurung. MKJ. Terus? MKJ baru 17 ini. Kita lit 25 klasis peserta sinode. Sinode, PKE. Mupel. Dairi lenga kuat masuk e Naras, Dairi. Dairi la ikut, Pendeta. La ikut. Lang, Pendeta. 17. Tengah atau kuulih sekali nari ya, apai kari si langa kukadihken, tah enggo ndai belaskenndu langa tersuratken aku jenda nari. Si pertama ndai Siantar, e makana Bekasi, Bekasi Denpasar, e maka Kepri, Pinte Langkat, Kuala Langkat, Riau Sumbar, Menara, Lubuk Pakam, Tiga Binanga, Medan Deli Tua, Pembangunan Medan Deli Tua, Medan Kampung Lalang, Jakarta Banten, Lau Baleng, Jakarta Kalimantan, Pancur Batu, Medan Kuto Jurung. Lit kam ndai si hadir langa kusebut gelarna? Sentabi, lupa kami ndaftarken ndai, Katipa. Katipa. Agape Timotius Sembiring. Oke, Katipa. Jadi 18. Lit denga? Sumbagsel, Bang. Sumbagsel. Terus? Lit denga? Sumbagsel, Katipa udah masuk belakangan ini. Lit denga kira-kira tambahna? Sudah 19. Berarti minus 6 klasis. Bage? Ya, 6, 6. Lit denga kira-kira? Oke. Jadi, i jenda ibuat kami me sada kesepakatan i bas kita kerina tim IT. Segelahna banci kita kari bersinergi i bas melakoken share QR bage pe seterusna ku tim peserta mupelta i bas klasis masing-masing. I bas si 19 klasis enda, monggo siap kam untuk jadi tim eksekusi i bas klasisndu masing-masing mengenai kode, mengenai QR, mengenai e-voting, member e-voting, ras si debanna. Monggo, ari? Siap, Bang. Siap, Mas. Siap. Siap. Amat sangat siap. Oke. Adi bage, kami kari, kenca kita kari dung i bas IT enda, perlu kami gelar i bas kam kerina tim IT klasis satu orang. Jadi, pemberian bahan-bahan kari hanya satu pintu. Sebab la kari ieteh kami ise saja kari si mindo, enggo kari double-double, janah la tertanggung jawabi kita ku ja kari deba enggo seh si enggo ibahan tim IT enda. Me dorek nge ari tim kami ari. Apa ke? Di-list aja di grup WA kita, Bang, yang tim IT Perkas, jadi udah bisa cepat datanya, nama, nomor handphone. Iya, maksudnya gimana? Di WA grup kita itu, misalnya nomor 1, Eri, IT, Kepri, nomor HP sekian. Jadi udah terdata dari yang 25 klasis itu. Jadi orang abang pun jadi enak ngirim datanya ke per nomor WA. Nah, iya, itu yang tadi maksudku. Maksudku tadi seperti ini. Karena yang di tim IT kita itu kan banyak. Tim IT klasis ada dua, tiga orang. Jadi kami butuh satu orang untuk komunikasi setiap saatnya. Gelahna ula kari salah kirim kari kami. Eng maksudku ndai. Adi sekalak ngenca kami bas klasisndu nari, enggo tentulah kam. Adi lebih dari satu, ise nge jelmana, bage maksud kami enda. Iya. Menggo kari banci i-share-ndu i bas grup tim IT, katakenndu, Kepri enda jelmana. Oke. Bekas Denpasar enda jelmana. Me, oke. Banci kari bage ari? Ban saja, siap. Ban saja disna. Gelah sada file, sada kadih ia kira sada daftar. List saja si ban, adi melapor kari masing-masing, melala kari bas, masyarakat ndaramisa. Iya. Iya. List ya. List ya. Iya. Oke. Bujur. E maka selanjutna, adi nan kami i bas, singetken kari aku adina lit ketadingen ya, Pal, Impal Pandia mergana. Iya, iya. Idan kami i bas jadwal sendah enda sosialisasi i bas klasis-klasis masing-masing. Mulai dari tanggal 15 sampai dengan 17 Agustus. Tentu piga-piga enggo lit si ngelakokenca, janah piga-piga langa denga ka itundana erkiteken silakoken me simulasi bas paksa enda untuk kesiapan kita, modal kita sosialisasi bas klasista. Selanjutna tanggal 18, enda lit kari jenda jadwal Zoom pimpinan sidang. Zoom pimpinan sidang e berarti kita lit kegiatan i bas panitia pusat nari ras pimpinan sidang kerina. Tanggal 19. Nah, i bas tanggal 19 enda, jem kari simulasi peserta. Iarapken kami jenda enggo me pagi clear i bas peserta i bas klasista masing-masing, sebab jem kita kari uji coba sistem. Uji coba sistem i bas tanggal 19. Makana siidah me kari kuga kekuatan ras terukur min sistem enda seh ja gegehna ngalo-ngalo kita peserta kerina. I bas enda iarapken kami, penampatndu senina mamre kami kerina mamre-mamre klasis bage pe tim IT, segelah mempersiapkan waktu kerina peserta. Kerina peserta guna ngikuti i bas simulasi pertama enda. Jadi selanjutna kari bergilir terus sampai dengan tes Zoom kai berikan kami ka kesempatan bas klasis masing-masing. Enda me akap kami rundown acara si enggo ibahan panitia, kita masih membicarakan sampai tanggal 19. Bas tanggal 19 enda, menggo kari kita ready kerina ari? Enggo ya? Enggo, enggo. Oh, enggo, ya, pasti ready. Oke. Ya. Adi bage, jadi, timai kami kari gelar-gelarndu ise jadi pintu masuk ku IT klasis masing-masing, gelah i-share-ken kami kari member voting kode ras debanna man bandu kerina klasis-klasis. Bujur, bas paksa kesempatan enda lit penungkun man abang kami Lubuk Pakam nari, Sembiring mergana. Silakan, Bang. Mute dulu lang bukandu, Bang. Bujur, Naras. Kami Lubuk Pakam, kebetulan pagi kami sosialisasi simulasi jam 1 ciger. Oke. Ma banci nge enda kira-kira i bas panitia pusat IT nari kari tah banci ikut bergabung bage ia. Jam 1 ciger ari. Ya. Kau, kari gua apa dia? Aturken kami, Bang. Memang oke, gereja bujur. Tapi lagi nah, ya. Apa enda, memang persiapan ya. Live streaming dengan akap kami jam 1 kari, dung kari ikut kami. Ya, bujur. Kirimkenndu kari linkna man kami. Bujur. E makana selanjutna, kami bas chat enggo ban kami gelar si menerima QR code-na. Ntah pe lit ka kari enggo ia secara daftar, e pe kari si kami ka. Bujur. Oke. Oke, bujur, Bang. Bicara enggo pe bandu bas chat, i bas daftar list kari kadihna isi kalah ya, Bang, ya. Sebab dung kari jumeluna kari dah kami kai si chat ndai. Oke, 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 oke. Oke. Iya, oke. Oke, Bang. Agi uga berita Luhu Pakam, Bang? Me, sehat, Bang? Sehat, sehat. Sekolah tau ga? Aman. Aman, bujur, puji Tuhan. Oke, kai nari kira-kira tambahna, Impal? Iya, enggo pas, enggo, artina bicara la kal paksakenndu pe tanggal 17 Agustus e, tanggal 18 pe banci nge. La pe ikuti kal jadwal panitia, labo kendala kal. Oe. Bicara tanggal 19 pe kari bandu pagi-pagi nge di cigar sebelum simulasi banci nge. Ola kari mbiar ka kam erban perjumpaan ras peserta adi la sesuai ras jadwal. Gelah enggo ready kerina QR code, siban saja tanggal 19. Cigar, berngi kari enggo singet kerina, gelah ula kita lupa. E pe banci, labo ikuti kal. Pokokna sebelum simulasi kari enggo ready bagi kap kami masukan. Oke. Gua kira-kira teman-teman tim IT si la Mamre kerina? Kalau Jakban kami emang rencananya besok, Bang, untuk sosialisasi ke anggota klasis, Bang. Jakban ya? Iya. Oh, jadi bagenda, gelah teh kami kari bagi kam si ngelakuken sosialisasi pagi, dah kam perlu kam bahan si arah kami ndai. Ma bage? Bicara gundari pe isindu bas tim IT tah ndai, grup tim IT ta gelar-gelarna, enda pintu masuk kami bas klasis enda nindu, dung kari kita Zoom enda mis kubereken. Oke, siap, siap. Oke. Siap. Tapi dari misalnya Jakban ada tiga orang gitu nggak masalah ya, Naras? Nggak masalah. Artinya kita nanti koordinasinya hanya satu orang. Jadi kam kari yang kerja sama sama timndu. Oke, siap, siap, Naras. Artinya yang koordinasi sama kita ke panitia pusat, satu orang aja. Oke, siap, siap. Oke, oh, siap ya. Oke. Bujur, lit kudah jenda resen untuk sinta kami Tarigan mergana. Silakan, Bang. Ya. Bujur. Masalah QR code enda ndai, adi nangkapndu peserta tangkai rata-rata sada ngenca gadgetna. Uga nge kapndu siban, i-printken nge tah. Masing-masing yang ngeprint sa suruh. Yap. Enda kam teknis nge, Bang. Oh, wai, teknis. Masalah teknis. Adi teknis enda kam, ya, kam pe kuakap nggo kari aturkenndu, Bang. Adi masalah teknis, kuga situasi bas lapangan lah. Bagi akap kami, ya, gua akapndu kira-kira, Pal, Pandia mergana? Iya, jadi akap kami, erkiteken kita kari voting enda labo gedang waktuna, hanya 20 menit mungkin ya, lenga bo dat kami informasina bas pansus, enda kam pansus ngerumuskenca. Tapi adi kita merujuk ku sidang majelis sinode, hanya 20 menit per pemilihan. Nah, jadi, enda memang perlu ready sebelum waktu pemilihan. Termasuk perlu ready kari ketika simulasi. Jadi simulasi kari labo seh 20 menit pe per pemilihan. Karena waktuta pe 2 jam ngenca. Nah, akap kami teknisna bagenda. Adi la lit dua perangkat memang harus print. Nah, si pertama. Opsi kedua, adi pulung kam bas sada ingan, banci sediakenndu bas sada kade, sada perangkat, sada laptop, kumpulen dari QR code. Bage ia. Adi kam ngumpul ya, banci sediakenndu bas sada laptop kumpulen dari QR code. Jadi munculken bas laptop kari ganti-gantian nyeken kerina. Enda tapi enda labo isaranken kami. Enda hanya opsional saja. Kune pe kari bas mupel enda, adi pulung kam sada ingan, babandulah printer. Adi kune ceda QR code peserta banci cetak langsung di tempat, bage akap kami. Gelah ula kari jadi kendala, hanya jaga-jaga saja. Atau, ya, la pe babandu printer, ola dalih. Kam IT klasis bandu cadangenna. Print do rangkap telu. Bawa laptop adi saja. Ceda kari, langsung berekenndu man bana. Sebab bas kam pe QR code enda lo banci pakendu, tetep engkari kode OTP enda ku peserta terdaftar. Nah, ku ja engkari kirimna OTP enda. Nah, jadi waktu pengiriman enda si alami kami lit piga-piga masalah. Nomor WA si terdaftar nomor WA anakna. Mungkin, tapi ia make sistem bas handphone si deban. Maka terkirim nomor OTP ku WA anakna. Maka sungkunna kami, "I ja kode OTP kami?" Maka la masuk-masuk bage ia. Jadi setelah dicek, cross check, ternyata nomor terdaftar adalah nomor anaknya. Iya, iya. Ya, maka solusinya ya mindo lah man anakna, oh, bage kari nceding kami. Sebab la nomor si terdaftar. Kemungkinan-kemungkinan si enda lit nge. Mara enda pe lit nge piga-piga. Nah, jadi enggo latih kak kami ndarami solusina, latih kak kami. Ternyata memang nomor e la bas ia. Oka kita setengah jam uga maka bage, uga maka bage. Enda pengalamenta. Maka la kari masuk pertama lebe sungkunndu, nomor e kin, nomorndu kin e. Adi lang nina berarti enggo teh ja masukna nomor enda. Ternyata adi nomorna la masuk, ya, banci kita komunikasi, engkai maka la masuk ku bas ia. E kap kami tambahanna, Bang Tarigan. Oke, bujur Pal. Si enggo tangkas kal enggo turikenndu. Nah, sedanna kal, Bang. Oke, ya, siap. Nah, sedanna kal, masalah list data i bas kelompok. Nah, ia isuruh ia ingenteri masing-masing. I bas kelompok dua ras telu, lit piga-piga enggo kutama nde listna nina gelarku, nca timpa kalak lalap nina, guai nina. Aku labo kutanggung jawab sih. Adi ku enggo ku kelompok. Silakan Naras. Enda masalah data ya, Bang. Kelompok, ben, jadi, sungkunna kami IT, akap kami, oke, Bang. Jadi akap kami ndai lanai kuakap nari efektif. Sebab ya, deba enggo terpotong, deba lanai ikut. Ya, akap kami enggo berikan kami kerina secara global i bas eksekutif kerina data-data. Nah, jadi enda kari bahan verifikasita, Bang. Data si real. Oh. Ndai enggo iakap kami lanai tebel-tebel. Iya, iya. Oke. Jadi labo denga, Bang? Masalah ningen mege. Oh, labo masalah, Bang. Labo masalah ningen mege. Oke, siap, Bang. Bujur. Bujur. Oke, man bandu, ya, bujur, Pal kami, Pandia Mergana. Bintang. Silakan. Ya, bujur, situhuna pertanyaannya bali ras si lebe ndai, hanya mungkin enda nungkun pengalamanndu saja. Misalna, QR code-na kami screenshot, setelah itu diedit, dipotong, kirim ku peserta, enda berpengaruh enda, ntah lang. Enda penungkunen kami. Lang, labo berpengaruh. Ya. Seandainya pe, misalnya depan back name, ya kan? Di belakang kam buat QR code dengan posisi misalnya berubah di atas QR code-nya, di bawah data pesertanya. Kan di situ ada juga user dan password kan? Nah, labo dalih. Atau di atas datana, bagi si enda. Nah, enda banci potong, naikkenndu kadihna enda, QR-na enda ku datas, datana enda bandu teroh, e pe banci. Labo masalah enda. Yang penting aman kadihna enda. Bagian dari QR code enda aman ia, e saja kap kami. Enda si perlu QR code-na si enda. Walau pe jenda dah kam tanpa QR code pe lit nge jenda user enda. Nah, enda pe banci masukkenndu secara manual. La pe scan ia. Misalnya terjadi kendala, misalnya kamera depan atau kamera belakang, terjadi kendala, pakai enda pe banci, nama pengguna ras password enda. Enda hanya bentuk cadangan saja, akap kami, fungsi dari sebelah kirina, enda kerina. Silakan saja, misalnya potong dope, Bang, bujur. Oke, berarti efektifnya di-screenshot saja, Bang, ya? Efektifnya di-screenshot. Iya. Oke, bujur. Ya. Kai nari kira-kira si jadi penungkun bas kita? Persilahkan kami. Nungkun naras. Oke, silakan, Bang. Sentabi ntah enggo ndai, si men-edit ndai, apakah hanya nomor HP ras, lupa ka aku ndai, nomor HP ntah penggelar ntah gelarna saja, ntah lit je ndai, kelompokna banci denga berubah ya? Ya, kelompok la lit bas sistemta, Bang. Kelompok ia ku sekretariat. Ada kam hanya pembagian tugas saja nga situhuna. Nah, pembagian tugas ras e-voting kan memang beda ia. Nah, kecuali memang di sistem pendataan, di distribusi kelompok. Nah, kita kan hanya butuh data pemilih. Nah, yang utama itu adalah nama dan nomor WA. Nah, misalnya si deban e alamat kai pe bas abekenndu, labo kendala. Oke. Oke, bujur, bujur. Paham. Oke, bujur i bas penungkunenndu, Bang. Enda lit denga kita tambah si masuk selain si 19 klasis ndai? Nani lit dari? Enggo masuk kerina me, si langa sekitar enam klasis ya. Baru Sibayak dan seterusnya. Berastagi. Baru Sibayak enggo masuk, naras. Oh, sudah masuk, Ketua. Ya. Barusan masuk ini, Bang. Dengan tisik kal, izin dengan tisik kal, ndai enggo masuk. Oke, jadi terikuti nende kare awal ya, kai percakapan me. Biar tisik kal i bas ku link si tadi kita ngedit no HP ni ndai, ndai je ndai tadingken kami ndai tisik kal. Oke, siap. Ai gua kali inget kita masuk ku web nasa. Barsi ya, Baru Sibayak enggo ndai me. Enda kari kirimken kami linkna bandu ras password user ID-na, Bang. Je kari enggo langsung masuk ku menu peserta banci langsung editndu. Bujur. Oke, bujur. Lit kuda resen senina Mamreta Sibolangit nari. Silakan, Bang. Mejuah-juah naras. Mejuah-juah, Bang. Halo. Halo, Bang. Oke, jelas, Bang. Aku oh, jelas. Enda ngang masuk, jadi dari awal ndai la terikuti. Kari tolong mindo petunjuk aku man bandu, dung kari kita, tah mungkin pagi kita kari dung meeting e. Enggo naras, bujur. Oke, siap, Bang. Sibolangit. Lit denga kira-kira? Oke. Jadi, adina enggo kuakap jelas man kita kerina, jelas man kita kerina, adi labo lit nari kuakap si nungkun, ya, kai nari kira-kira tambahan arah kam impal kami Pandia mergana enggo banci turikenndu. Akap kami nggom kadi secara teknis nggom enda si peseh. Ya, hanya kendala-kendala teknis kari komunikasi kita ya saja ngenca. Oke. Jadi, monggo banci si tutup perjumpaan enda. Oke ya. Oke, lit ka arah Medan Kuta Jurung nari. Bang Yahya Ginting. Silakan, Bang. Enda denga aku buka, aku pe la aku ikuti awal nari, enda denga aku masuk. Oke. Banci kali ntah si awal-awal. Sibolangit masih baru. Kam klasis mana, Bang? Yahya. Kuta Jurung. Kuta Jurung. Medan Kuta Jurung sudah ada tadi mewakilinya, Bang. Udah. Udah, Bang, udah, udah. Berarti udah jelas ya, Bang? Siap, siap, siap. Oh, udah jelas. Koordinasi sama nanti tim intinya, Bang. Oke, oke, oke. Ayo. Oke, bujur ya. Bujur, bujur. Kan ada siakap kira-kira, Bang? Tapi bagenda ya, banci kari ras. Coba ya. Bang Mahdi, diperlu kari komunikasi via WA. Oh, enda je kak jelmana. Halo, ini, Pak. Banci, banci. Lanjut, banci, lanjut aja. Oke, bujur, bujur. Siap. Jadi, seh pas-pas enda enggo kita ngelakuken perjumpaan, amin pe singkat tapi sangat bermanfaat. Sebab enda me intina i bas kita ngelakuken mupel man peserta dalam hal memberikan hak pilihnya. Jadi, i bas kesempatan enda ikataken kami bujur man bandu kerina teman-teman senina Mamre tim IT Klasis, tetap kita bersinergi, tetap semangat, panggen man Tuhan me gelahna kita iberiken Dibata kesehatan ras kejuah-juahen, seh bas paksana pe kita tetap prima dalam melaksanakan kegiatan-kegiatan MUPEL, gelahna demi kesuksesan MUPEL, Dibata pe termulia gelarna arah perbahanen ras perngeranta kerina. Em kuakap si dorot ipeseh kami, bas kata penutup, sentabi kami perban la itenahken kami BPP ndai masuk. Esa kesalahan kami bas panitia, bas tim IT, memang la itenahken kami ndai BPP masuk. E makana labo lit je mewakili BP sekalak pe si bas. Guna nutup perjumpanta enda, ipersilahken kami bas pertoton man abang kami si Pakam nari, Sembiring mergana. Me je denga kam, Bang? Pertua. Oke, Bang. Aku ngeterus kena suarandu, Bang. Ya, enggo banci dage tutup kita, Ri. Ngataken bujur kita man Tuhan i bas jumpa enda enggo banci erdalan alu mehuli. Mari radu ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, si mada kegeluhen kami, ngataken bujur kami man bandu Tuhan i bas paksa enda, i ja i bas pelaksanaan sosialisasi kerna penggunaan IT i bas MUPEL Mamre Pusat, si nilakoken tanggal 28 ras 29 Agustus enda, berngi enda enggo banci kami ngelakokensa alu mehuli. Bapa si ni Surga, mindo kal kami Tuhan, Kam si mbereken kepentaren man kami. Gelahna kerina kai si enggo ialoken kami enda, banci ka ipeseh kami man kerina senina-senina kami Mamre si menjadi peserta i bas MUPEL enda. Kam si masu-masu kerina kesehaten kami, i bas tim IT pusat, IT klasis, kerina peserta, bage pe BPP, kerinana kepanitiaan Tuhan. Gelah i bas seh waktuna, kerina dahin enda banci lakoken kami. Kerina enda untuk kemuliaan Tuhan saja. Berngi enda pe jaga kawalindu kami, Tuhan si nemani si masu-masu kami. Alemindu salah dosa kami, metunggung kami jadi suruh-suruh. Kami ertoto i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Amin. Bujur, Bang. Jadi bujur man banta kerina, senina Mamre, bas tim klasis, tim IT klasis. Sampai ketemu. Bujur, Bang. Bujur, Riau Sumbar ngataken.